Nyob zoo tsoom saib cov hnov sawv daws, txij no mus nej yuav pom txog ob tug yawg sib nqa mus kev nce toj no heev li heev nawb. Haib tshaj plaws. Yawg mas ntshai yawg nqa yawg poj niam ua hnub ua hmo li no xwb ntag na, nej ntsia na, zoo saib li zoo xwb. Tos yawg poj niam hlub hlub yawg puag ntshis no yog li no xwb yawg thiaj li, poj niam thiaj hlub na. Kab mus kom txog pem toj tso mas. Nqa mus kev nce toj ces yog nqa ib tug Hmoob txiv neej xwb na, yog nqa nws tus poj niam mas nqa nto los roob ntag tsoom saib cov hnov. Sab tshaj plaws. Hnub no peb tuaj mus kwv ntoo na. Yog ntes tau nab, peb coj nab muag. Hmoob. Nab, ntes tau nab, ntes ntes raws raws ces nab hle kiag daim tawv rau yawg xwb Hmoob. Peb yuav tuaj mus kwv ntoo no tuaj pom nab ntes nab xwb. Nej ntsia na, peb yuav mus kwv ntoo lawm nram no, nram lub roob nram ob tug nram qab roob nram no. Hmoob, peb tuaj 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 pem tuaj txog no ces peb tuaj txog ob tug ntoo na. Puag hais no nrov tsam muaj neeg tuaj pom. Peb yuav kwv nkaus ob tug no mus ntag. Kwv tus ib mas kwv tus ko. Kwv tus yau kwv tus ko. Peb tuaj txog no ho ib co mas tab tom. Koj kwv tus yau zog tus mas kwv mas hnyav hnyav. Peb kwv, peb tus yawg pas tab nqa nqa Hmoob ntag muaj zog thiab. Hnyav tshaj plaws. Peb Hmoob nyob Viaj Nam no ces khwv khwv na, peb nyob teb chaws Nyab Laj no na. Sab tshaj lawm. Kwv mus li no xwb tiag, sab kawg li os. Hmoob, sab tshaj plaws nej ntsia peb kwv. Tus no mas yog tus yeev ntag na, lub tsev no mas tsev kis lam nyob thev zos os. Tab tom mus pem, sab tshaj plaws. Kuv los kuv lam thaij rau nej xwb, kuv tseem kwv ib tug sab tes li. Nej saib nkag no pem lawm. Saib, zaum wb kwv tij kwv npawg tseem kwv ib tug no thiab nej ntsia yog ntawd. Tus no mas tus yeev ntag na. Hnyav tshaj plaws. Ob nti nkaus xwb tus yawm thiab kev no mas los Meskas los thiab kev rau peb ua. Txog thaum ua lub tsev kuv mam thaij rau nej saib dua Hmoob. Kwv los los sau nplawg ntsia li no xwb ntag na. Puag nram luag teb kas fes nav los. Maiv Kais tab tom los tau. Lub Maiv Kais no yuav rov qab. Saib. Kwv sab tshaj plaws, tus los khoob los kuj muaj, tus kwv ib nra twb los tsis taus li los kuj muaj. Sab kawg li. Los txog nav na. Sab kawg. Sib them. Sab tshaj. Tus ntoo no mas, cov ntoo cuaj tiam mas hnyav tshaj plaws li. Cog mas, los txog lawm. Txhob mas 9 xyoo mas li vau. Kuv los yeej paub hais tias sab lawm ntag. Pov ib yam pov no na, nej tsis paub pov ntoo, pov kiag ib yam pov ntoo ntag. Kom lawv cov yawm nej yawm no no maiv ko nrog koj caij tsheb mus no maiv no na. Ob peb tus nyob puag tim kev tshuav lawm. Sab tshaj plaws. Lub tod tab tom thaij ib tsheb los na. Nej ntsia na. Ua, vau tiag, vau tiag. Yuav vau, tsheb nrau ntoo. Nej saib tus ntoo loj loj. Yuav vau. Mus no tsheb. Qhia koj nrhiav mas. Los, qhia koj nrhiav mas. Yus đăng ký Facebook ko mas yog yus tau tài khoản tag, sau chaw nyob chaw noj chaw haus tag ces tau. Peb tab tom txiav ob tug no coj mus no rau lub maiv kaig pem na. No tsis tag, nyiaj twg muab rau yus no. Npaj saib 20 txheeb teev tsoov lawm. 20 txheeb teev tsoov. 20 txheeb teev tsoov muab faib rau pes tsawg hnub? Tsis yog, lượt xem mà 400 mấy nghìn lượt xem mà. Tsis muab, đang xem xét. Tsis muab xeeb 18 no mas lawv ua nyuaj thiab na. Peb txiav no mus no pem maiv kaig pem na, ib ntsis peb no thaij rau nej saib.